Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ хисеплӗ те хаклӑ телекуравҫӑсем. Ҫуртра вара кофе шӑрши сарӑлчӗ, плита ҫинчи ҫатмара ҫӑмарта шатӑртатать. Чӑваш наци телевиденинче вара «Ир пулсан» кӑларӑм эфира тухать. Тата вӗсен ертсе пыракансем Ксения Алексина. Тата Иван Архипов. Туссем паян нарӑс уйӑхӗн 27-мӗшӗ кӗҫнерни кун. Шӑп та шай паянхи кун вара оптимистсем хӑйсен уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ну, оптимист тенӗрен ахальтен каламан пуль ӗнтӗ халӑхра пӗтӗм тӗнче оптимистсен аллинче, пессимистсем вара куракансем кӑна тесе. Апла пулсан оптимистсем ҫинчен кӑсӑклӑ самантсемпе паллаштарӑр-ха. Сӑмах май, оптимистсем пессимистсенчен ытларах пурӑнаҫҫӗ иккен. Ку пӗтӗмлетӗве Майо клиникинчи ӑсчахӗсем палӑртнӑ. Тӗпчеве пӗтӗмпе 447 ҫын хутшӑннӑ. Оптимистсем пессимистсенчен вӑтамран та 18-10 ҫул ытларах пурӑнаҫҫӗ иккен. Тата ҫавӑн пекех оптимистсем ӗҫре те пысӑк ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ. Вӗсене ӗҫ шырама та ҫӑмӑлрах. Пессимистсем валли тивӗҫлӗ ӗҫ вырӑнӗ вара сахалтарах. Оптимистсем ҫитӗнӳсем тума ӑнтӑлаҫҫӗ, ыттисене те вӗсем ӗҫре пулӑшса пыма пултараҫҫӗ. Хӑйсен тӗллевӗсене вӗсем пурпӗрех пурнӑҫа кӗртме пултараҫҫӗ. Оптимистсем пессимистсемпе танлаштарсан пурнӑҫри йывӑрлӑхсене те ҫӑмӑлрах ҫӗнсе ирттереҫҫӗ. Тата вӗсем вӑй-хӑваттинчен те вӑйлӑрах тесе каламалла пулать. Ҫапла-ха? Чӑнах та, эпӗ санпа, Ваня, килӗшетӗп. Оптимистсем, тӗрӗсрех калас, оптимистсем сахалтарах чирлеҫҫӗ. Чирлесен те хӑвӑртах вӗсем сывалаҫҫӗ. Оптимистла шухӑшлакансем йывӑр операци хыҫҫӑн та ура ҫине хӑвӑртрах тӑраҫҫӗ тесе палӑртаҫҫӗ пирӗн тӗпчевҫӗсем. Ҫапла, туссем, паян эпир оптимистсен кунне палӑртатпӑр. Апла та апла пулсан ҫак куна пирӗн паян ырӑ кӑмӑлпа ирттересчӗ, ҫут тӗнчене ырӑ куҫсемпе пӑхасчӗ, туссем. Пӗр-пӗрне эпир те сире паян ырӑ кӑмӑлпа вӑратма хавас. Ҫапла, сирӗн кӑмӑлӑра ҫӗклеме тата, паллах, оптимистла шухӑшсем ҫуралччӑр тесе сире валли илемлӗ юрӑ парне пултӑр, тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Ман асӑмра манми телейлӗ вӑхӑтсем, куҫ умӗнчех пӗрле ҫӳренӗ сукмаксем. Ун чух пире паллатчӗҫ шурӑ хурансем, пире кӗтетчӗҫ Шупашкар урамӗсем. Урамӗсем, урамӗсем. Санпа чухне кӑна илемлӗччӗ тӗнче, санпа кӑна туяттӑм хам телейне. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, вӗҫеттӗм тӳпере, халь антӑм ҫӗр ҫине. Сана юратӑвӑм нихҫан та манас ҫук, чунри кӑвайтӑм нихӑҫан та сӳнес ҫук. Тен, таврӑнатӑн ҫухатман-и туяма, килсем ҫутсам тӳпери сӳннӗ ҫӑлтӑра. Ҫут ҫӑлтӑра, ман ҫӑлтӑра. Санпа чухне кӑна илемлӗччӗ тӗнче, санпа кӑна туяттӑм хам телейне. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, вӗҫеттӗм тӳпере, халь антӑм ҫӗр ҫине. Хӑҫан манайӑп-ши хам юратӑва, хӑҫан сиплейӗп-ши аманнӑ чунӑма, хӑҫан хӑнӑхӑп-ши эп сансӑр пурӑнма, Турӑ пулӑшсам, ан пар ӳкме, сӗнме мана, сӗнме мана, сӗнме мана. Чухне кӑна илемлӗччӗ тӗнче, Санпа кӑна туяттӑм хам телейне. Сӳнтертӗн эсӗ ман шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫертӗм тӳпере халь антӑм ҫӗр ҫине. Сӳнтертӗн эсӗ ман шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫертӗм тӳпере халь антӑм ҫӗр ҫине. Сӳнтертӗн эсӗ ман шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫертӗм тӳпере халь антӑм ҫӗр ҫине. Тепӗр хут пурне те ӑшӑ салам тусем. Чӑнах та ҫав тери илемлӗ юрӑ янӑрарӗ пирӗн эфирта. Чӑнах та, юлташӑмӑрсем, илемлӗ юрӑ вӑл чун уҫҫи тесе ахальтен каламан пуль ӗнтӗ. Килӗшетӗп, Ксюша, килӗшетӗп. Но эпир вара паян сирӗнпеле оптимистсем пирки калаҫатпӑр. Тӗрӗсрех каласан, паян пӗтӗм тӗнчери оптимистсен кунӗ. Апла пулсан ҫак куна, чӑнах унччен каларӑм, ырӑ кӑмӑлпа ирттересчӗ. Ксюша ман санпа та пӗр ыйту ҫуралчӗ. Иле хӑтарасшӑн. Ачасем ҫине пӑхсан, вӗсем ҫуралсан ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем пуль тесе шутлатчӗ пулать-ха. Кӑшт вӑхӑт иртсен темшӗн ҫак ачасем тата ӳссе ҫитнӗ ҫынсем оптимистсенчен пессимистсен шутне куҫаҫҫӗ хӑшӗ-пӗрисем. Ну, кунта, паллах, капла пӗр шухӑшлӑ пулма та йывӑртарах тата татса калама та. Ман чылай чухне ман ҫакӑн пек шухӑш вӑл. Чылай чухне ҫынсем пӗр-пӗрне шаннинче, тен, хӑш-пӗр чухне эпир пысӑк тӗллевсем лартатпӑр та, кайран хӑш-пӗр чӑнах та вӑл пурнӑҫ вӗт-ха пӗрмаях хамӑр шутланӑ пек пулса пымасть, вӑл хӑш-пӗр чухне хӑйӗн енӗпе яма пултарать, ҫавӑнпа та хуҫӑлса кӑна ӳкмелле мар пек туйӑнать. Вот ҫав хӑш-пӗр чухне вара шухӑшлани пурнӑҫа кӗменни хӑш-пӗр чухне вӑл ҫынна тен пессимистла шухӑшсем патне илсе ҫитерет пек туйӑнать мана. Пурпӗрех манран пулмасть тесе калаҫҫӗ. Анчах та юлташӑмӑрсем ҫакна яланах асра тытӑр. Паян темле йывӑртарах лару-тӑрура лектерӗ е темле те пулин кӑлтӑк сиксе тухрӗ пулсассӑн ку вӑл пурнӑҫ начаррине пӗлтермест. Енчен те паян начартарах пулчӗ пулсан ыран пурпӗрех лайӑхрах пулать. Паян лайӑх пулчӗ пулсан ыран тата та лайӑхрах пулать. Ҫакӑн пирки эсир нихӑҫан та манса ан кайӑр. Паллах, пурнӑҫ вӑл хурапа шурӑ йӗрсенчен тӑрать. Енчен те паян кӑшт та хура йӗр пулчӗ пулсассӑн ыран вара шурӑ йӗр пулатех. Ун пирки эсир нихӑҫан та манса ан кайӑр. Ну вот ачасем пирки калас пулсассӑн, тен, чӑнах та вӗсем те темай хӑш-пӗр чухне мӗнле те пулин лару-тӑрӑва лексе, тен, чӑнах та шухӑшӗсем ылмашӑнаҫҫӗ пуль. Анчах та ҫумра аттепе анне пулсан, вӗсем вӑхӑтра пулӑшма май пулсан. Анчах та пурпӗрех, Ваня, ман шутпа, ачасем вӗсем оптимистсем пуль ытларах. Мӗншӗн тесессӗн, акӑ вӗсем ӳкрӗҫ, мӗнте ыраттарчӗҫ, анчах та вӗсене кӑштах ҫапла вӗрсе яратӑн та, ачашлатӑн та, вӗсен ыратни иртсе те каять. Апла пулсан вӗсем пурпӗрех оптимистсем, мӗншӗн тесессӗн вӗсем ыратнине вӗсем хӑвӑртах манса каяҫҫӗ. Анчах та ман шутпа пурпӗрех пирӗн ҫӗр ҫинче оптимистсем ытларах пек туйӑнать мана. Эпӗ те ҫапла шутлатӑп, тӗнчере оптимистсем нумайрах пуль тесе шутлатӑп. Туссем, тепре шутласан, пурнӑҫра пирӗн йывӑрлӑхсем те пулмасан, пирӗн ҫитӗнӳсем те пулмӗҫ. Куда тӗрӗс, чӑнах та, йывӑрлӑхсем пире вӑйлӑрах пулма пулӑшаҫҫӗ. Ҫӗнӗ картлашка хӑварма пулӑшаҫҫӗ. Чӑнах та. Акӑ вот сӑмах май каласан, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пиркиех аса илер-ха. Кӑҫал эпир ҫӗнтерӗве, Аслӑ Ҫӗнтерӳ 75 ҫул тутарать. Акӑ ҫынсем каллех кунта пуҫа усман. Аха, эпир пӗтрӗмӗр, пире усал е тӑшман пире пӗтерчӗ тесе никам та пуҫа усса, алӑ усса ларман. Пурте кар тӑрса тӑшмана хирӗҫ тӑнӑ. Чӑнах та вӗсем йывӑрлӑха пӑхса тӑмасӑр, хӑйсен вӑйӗсене шеллемесӗр Тӑван ҫӗршыва сыхланӑ. Шупашкарта пурӑнакан Александр Свинцов вӑрҫӑ пуҫланнӑ чух пӗрремӗш класа ҫеҫ кайнӑ-ха. Вӑрҫӑ вӗҫленсен вара 15 ҫулхи арҫын ача аслисемпе танах ҫӗнтерӗве ҫывхартнӑшӑн Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче хастар ӗҫленӗшӗн медале тивӗҫнӗ. Паян та хастар та вашават вӑл, Александр Свинцов. Апла пулсан, айтӑр-ха, хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫак Александр Свинцов ҫинчен сюжет пӑхса илетпӗр. Александр Свинцовшӑн хӗлле юратнӑ вӑхӑт. Ҫамрӑкранпах хӗллехи пулла килӗштернӗ вӑл. Халӗ те 87 ҫулти ватӑ канмалли кунсенче ывӑлӗсемпе тата мӑнукӗсемпе пӑр ҫине тухма кӑмӑллать. Пулна пӗр пӗчӗккӗ чухнех юратнӑ. Калап пӗчӗк юхса юхан-шыв пурччӗ. Унта арман лартнӑччӗ, шыв арманӗ. Ҫавӑн патне унта пӗчӗк пулӑсем пуҫтарнаҫ. Ыраш пӗтри, тӳкляшкӑ теҫҫӗ чӑвашла. Ҫак пӗчӗк пулӑсем ҫӗлен пулӑ. Ҫавсене ҫунта каменьсем, чулсем айӗнче вӗсем вырнаҫатчӗҫ. Ҫавсенче алӑпа хыпашласа тытаттӑмӑрччӗ. Паян Свинцовсем ку енӗпе хӑйсене чӑн-чӑн ӑста теме пултараҫҫӗ. Вӑрттӑнлӑхне пытармаҫҫӗ. Пулӑ тытнӑ чухне нихӑҫан та тӗк лармаҫҫӗ. Утнӑран пӗрре шӑнмаҫҫӗ, тепре выляса тӑракан вӑлта ҫине пулӑ лайӑхрах ҫакланать. Пулӑ яшкине пӗҫерме вара Александр Васильевич никама та шанмасть. Малтан кӑштах подсолить тӑватпӑр, тӑварпа. Шыва яриччен. Ун пек тути тепӗр тӳслӗрех тутӑ пулать. Ҫулӗ сахал мар пулин те ӗҫсӗр ларма юратмасть Александр Свинцов. Ҫак ен ун ачаранпах туптаннӑ. Тӑван ҫӗршыв вӑрҫи пуҫланнӑ ҫул вӑл 9 тултарнӑ. Ашшӗ вӑрҫа тухса кайнӑ. Амӑшӗпе пӗрле аслӑ пиччӗшӗсем колхозра ӗҫленӗ. Килти мӗнпур ӗҫ пӗчӗк Саша ҫине тиеннӗ. Пиччӗшӗсем талӑкӗпех хирте ӗҫленӗрен Саша вӗсене апат ҫитерме ҫӳренӗ. Хӑйсем каннӑ вӑхӑтра Сашӑна суха тума ирӗк панӑ. Арҫын ача ҫакӑншӑн хӗпӗртенӗ. Вӑрҫӑ тискерлӗхне курман эпир, тет вӑл паян. Апла пулин те 4 ҫул хушшинче ачаран колхоз ӗҫне туллин хутшӑнакан ҫын пулса тӑнӑ вӑл. Ҫавна май 5-мӗш класа сиктерме те тивнӗ. Тислӗк тытма ҫӳрерӗмӗр, турттарнӑ рӑвапа уя суха тунӑ. В общем, и ҫав вӑхӑтра ларса хамӑрах пӑхнӑ, хамӑрах тӑрантарнӑ. 3-мӗш ҫулта уже колхозра суха плуга тытнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫи вӗҫленни пирки ирхине кӗтӳ хӑвалама тухсан пӗлнӗ вӗсем. Ашшӗ кӗркунне таврӑннӑ, анчах пӗр-икӗ уйӑхранах амӑшӗ чирлесе ҫӗре кӗнӗ. Ывӑлӗсемпе пулӑ яшки ҫиме пуҫтарӑнсан та камера умӗнче те Александр Свинцов йывӑр пулнишӗн, ачан аслисемпе тан ӗҫлеме тивнишӗн ӳпкелешмест. Ҫакна тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫинче хастар ӗҫленӗшӗн медаль ҫирӗплетет. Ӑна вӑл 13 ҫулта тивӗҫнӗ. Ӳркенменни паян та тулли пурнӑҫпа пурӑнма май парать ӑна. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл купӑс каланӑ, сӑн ӳкерчӗксем тунӑ. Паян вара пулла ҫӳреме вӑлтасем ӑсталать. Тепӗр хутчен пурне те хӗрӳлӗрен те хӗрӳллӗ ӑшӑ салам. Чӑваш наци телевиденинче ир пулсан кӑларӑм. Эпир вара паян нарӑс уйӑхӗн 27-мӗшӗнче пӗтӗм тӗнчери оптимистсен кунне паллӑ тӑватпӑр. Тата мӗнпе уйрӑлса тӑрать-ши паянхи кун, Ксюша? Апла пулсан каласа парар. Паян, тӗрӗс, паян ҫурҫӗрти шурӑ упасен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫапла майпа сайра тӗл пулакан ҫак чӗрчуна упрассине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех паянхи кун 1935 ҫулта Ҫӗмӗрле хулипе район обществӑпа политика хаҫачӗ «Ударник» пӗрремӗш хут пичетленсе тухнӑ. Паянхи кун вӑл «Малалла» ятпа тухса тӑрать. 1959 ҫулта Шупашкарти «Родина» кинотеатрта пӗрремӗш хут сарлака форматлӑ «Сестры» кинофильм кӑтартнӑ. Ҫавӑн пекех 1986 ҫулта республикӑри вӗренӳ институтӗнче Чӑваш СССРӗнчи халӑх вӗрентӗвӗн музейне уҫнӑ. 1996 ҫулта Шупашкар Стамбул маршрутпа пӗрремӗш авиарейс уҫӑлнӑ. Унсӑр пуҫне Вӑрнар районӗнчи Ҫавалкасси ялӗнче паянхи кун поэт, тӑлмачӑ, фольклорист Иван Ивник ҫуралнӑ. Йӗпреҫ районӗнчи Пучинккере живопиҫ ӑсти, график, вӗрентекен Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ӳнерҫи Георгий Алексеев кун ҫути курнӑ. Ҫавӑн пекех Вӑрмар районӗнче Кӗтеснерте Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Фаина Иванова юрӑ ҫуралнӑ. Етӗрнере генерал-майор Павел Шумилов ҫуралнӑ. Ҫавӑн пекех паян Георгий, Михаил, Исаакий, Федор, Кирилл, Рафаил, Константин ятлисем хӑйсен менелникӗсене паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫавӑн пекех паян хӑйсен паянхи кун кун ҫути курнӑ ҫынсем те пур пулсе шутлатӑп. Вӗсене те ҫуралнӑ кунпа чун-чӗререн саламлатпӑр, туссем, ырлӑх-сывлӑх, иксӗлми телей. Пурнӑҫра мӗн ӗмӗтленсем яланах сирӗн пурнӑҫа кӗччӗр. Паллах, чи кирлӗ мӗн вӑл? Сывлӑх пултӑр тата ӑнлану. Эпир те сире халласа халӗ... Илемлӗ юрӑ итлетпӗр, тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Пурнӑҫра чӑнах та кирек мӗн кала та, нимӗнрен хакли эсех тӑван. Мана ыр сунатӑн, ӑшшӑн йӑл кулатӑн, эс пулсассӑн пурӑнма аван. Эс ҫакна ӑнлан, ытарми тӑван, ӗмӗр пит кӗске мӗнех тӑван. Ҫавӑнпа ялан туслӑн пурӑнар, пӗр-пӗрне нихҫан та манар мар. Кулянмастӑп манӑн, эсӗ пур тӑванӑм, нихӑҫан пӑрахман эс мана. Санпа чух тӑванӑм, тунсӑха та манӑн, пуршӑн тав тӑвас килет сана. Эс ҫакна ӑнлан, ытарми тӑван, ӗмӗр пит кӗске мӗнех тӑван. Ҫавӑнпа ялан туслӑн пурӑнар, пӗр-пӗрне нихҫан та манар мар. Эс ҫакна ӑнлан, ытарми тӑван, ӗмӗр пит кӗске мӗнех тӑван. Ҫавӑнпа ялан туслӑн пурӑнар, пӗр-пӗрне нихҫан та манар мар. Лайӑх пурӑнсан та, япӑх пурӑнсан та, ӗмӗрӗ иртет-ҫке пур-пӗрех. Кӑмӑл лайӑх ман та, ӗмӗт пысӑк сан та, яланах тӑван пулар пӗрле. Эс ҫакна ӑнлан, ытарми тӑван, ӗмӗр пит кӗске мӗнех тӑван. Ҫавӑнпа ялан туслӑн пурӑнар, пӗр-пӗрне нихҫан та манар мар. Эс ҫакна ӑнлан, ытарми тӑван, ӗмӗр пит кӗске мӗнех тӑван. Ҫавӑнпа ялан туслӑн пурӑнар, пӗр-пӗрне нихҫан та манар мар. Пурне те ыр ертуссем, илемлӗ юрӑ итлесе савӑнтӑмӑр. Чӑнах та Тамара Ишмуратова эс ҫакна ӑнлан ытарми тӑван, ӗмӗр пит кӗске ҫакна ӑнлан тесе юрларӗ. Чӑнах та юлташӑмӑрсем, ӗмӗр вӑл ҫав тери кӗске. Ҫавӑнпа та ӑна тулли кӑмӑлпа, ырӑ савӑк кӑмӑлпа пурӑнса ирттернинчен пахи нимӗн те ҫук. Ахальтен мар ӗнтӗ эпир паян пӗтӗм тӗнчери оптимистсен кунне паллӑ тӑватпӑр. Чӑнах та юлташӑмӑрсем, ман ҫакна калас килет. Нимӗнле йывӑрлӑх умӗнче те хӑвӑр пуҫӑра ан усӑр, тӑван, юлташ пулсан эпир чӑнах та ҫав тери пуян. И ваш шутпа кирек мӗнле лару-тӑрура та алӑ паракан тупӑнатех. Тупӑнатех, тӗрӗсех. Тата сӑмах май, туссем ку эрнере ҫӑварни эрни, тепӗр урӑхла каласан вӑл хӗрарӑм эрни теҫҫӗ ҫӑварни эрнине. Мӗншӗн тесен ҫак эрнере туссем пысӑк ӗҫ-пуҫ ӗҫлеме пуҫарма юрамасть, ӗҫлеме те юрамасть. Сӑмах май, ҫак эрнере мӗн ӗлӗк-авал хӗрарӑмсем икерчӗ ҫеҫ пӗҫернӗ. Ҫавӑнпа та Тамара Ишмуратова тӗрӗсех каларӗ. Ҫак эрнере икерчӗ пӗҫерсе хӑналанса килмелле, пӗр-пӗрин патне хӑнана ҫӳремелле, чӑнах та. Ну, эпир тата унччен палӑртрӑмӑр ӗнтӗ, кӑҫал эпир Аслӑ Ҫӗнтерӗвӗн 75 ҫулне паллӑ тӑватпӑр. Ҫавна май Чӑваш наци музейӗнче салтак вӑрҫӑран киле таврӑнчӗ курав уҫӑлчӗ. Кунта вӑрҫӑ ҫулӗсенчи лару-тӑрӑва мар, кайран Чӑваш Енре мирлӗ пурнӑҫ мӗнлерех йӗркеленсе пыни ҫинчен хатӗрленӗ курав ку. Ҫавӑнпа та тӗплӗнрех, паллах, эпир ӑна сюжетра паллашӑпӑр. 40-мӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнче Чӑваш Енре пурӑнакансем ытларах ҫӗрӗҫӗпе ӗҫлесе пурӑннӑ. Вӑрҫӑ ҫулӗсем, ҫапӑҫусем пыман территорисен пурнӑҫне те тӗпрен улӑштарнӑ. Пирӗн пата 30 яхӑн промышленность предприятине эвакуациленӗ. Вӑл шутра пилӗк пир-авӑр комбиначӗ, Харьковри тата Питӗрти заводсене пӗрлештерсе электроаппарат заводне йӗркеленӗ. Ял халӑхӗн пысӑк пайӗ хуласене заводсемпе фабрикӑсене ӗҫлеме куҫнӑ. Ҫавӑнпа та ҫартан таврӑнакан салтаксем те пӗр енчен вӑрҫӑпа вӑйсӑрланса юлнӑ, анчах ӗҫчен алӑсене кӗтекен тӑрӑха таврӑннӑ. Чӑваш Ене мӗнле пулни ҫинчен каласа паракан, Чӑваш Ен мӗнле пулни ҫинчен каласа паракан курав ку пирӗн. Мӗнле-мӗнле предприятисем кунта ӗҫленӗ, мӗнле продукци кӑларнӑ ку предприятисем, мӗнле культура учрежденисем ӗҫлени ҫинчен те пӗлме пулать. Салтаксем мӗнле таврӑнни ҫинчен, вӗсен мӗн ӗҫлени ҫинчен калакансемех нумай пулман. Ҫавӑнпа та эпир ку куравра ҫак салтаксем мӗнле пурнӑҫа килни ҫинчен каласа парасшӑн. Виктория Ивановӑн мӑн аслашшӗ вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи ҫӗнӗ пурнӑҫпа пурӑнса курайман. Танкист пулнӑскер пуҫне хунӑ. Чӑваш Енрен вӑрҫа 208 000 ҫын тухса кайнӑ. Вӗсенчен ҫурри ытла вӑрҫӑ хирӗнчен таврӑнайман. Кунта питӗ нумай картинӑсем, документсем. Хӑш-пӗр картинӑсенче кӑтартнӑ мӗнле вӑрҫӑ салтакӗсене кӗтсе илни ҫинчен. Вӑрҫӑ пӗтсен мӗнле пурте савӑннӑ пирки. Ҫӗнтерӗве туптанӑ салтаксене пуйӑс ҫинчен кӗтсе илсе килӗсене ҫакӑн пек тимӗр утпа ӑсатнӑ. Канма, тӑнӑҫ пурнӑҫпа килленме вӑхӑт пулман вӗсен, тӳрех ӗҫе пикеннӗ. Пурте пӗрле ҫӗршыва ишӗлчӗкрен ҫӗкленӗ, вӑрҫӑ аркатнӑ халӑх хуҫалӑхне сыватнӑ. Ҫапла туссем аслӑ ҫӗнтерӳ хыҫҫӑн ура ҫине тӑма ҫӑмӑл пулман, анчах та пӗтӗм халӑх тӑрӑшнӑ, ҫӗршыв ура ҫине тӑнӑ. Ҫапла кар тӑрса пурте ҫак тӑван ҫӗре ура ҫине тӑратма тӑрӑшнӑ. Но халь вара хисеплӗ куракансем пирӗн пӗчӗккӗн гороскоп патне куҫмалла, ҫавӑнпа та каярахпа вара эпир сире пирӗн пата аякран килнӗ хӑнасемпе паллаштарӑпӑр, ҫавӑнпа та гороскоппа паллашнӑ хыҫҫӑн пирӗнпе пӗрлех пулар. Сурӑхсен паян пуҫлӑх куҫӗ умне курӑнма тӑрӑшмалла мар. Тӗрлӗ самант кӗтме пултарать сире паян. Ҫынсемпе калаҫнӑ чухне калас сӑмаха пуҫпа нумай хутчен шутлӑр. Тахҫанхи йывӑрлӑхсем пирки аса ан илӗр. Паянхи кунпа пурӑнма тӑрӑшӑр. Вӑкӑрсем паян ҫур кун хӑйсене ӑнланса пулӑшса пыракан ҫынсене шыраҫҫӗ. Ҫӑлтӑрсем сире хӑвӑрӑн кӑмӑлӑра кӑштах улӑштарма сӗнеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен юлашки вӑхӑтра савнипе эсир килӗшӳллӗ калаҫмастӑр. Йӗкӗрешсем паянхи кун хӑйсен ӑнӑҫулӑхне пула шывран та типӗ тухаяҫҫӗ. Вӑй-хал пустуях пӗтерме кирлӗ мар. Укҫа-тенкӗпе вара тимлӗрех пулмалла. Раксем пӗр харӑс икӗ мулкач хӑвалама шут тытрӗҫ пулсан пӗрне те тытаймӗҫ. Савнӑ ҫын вара паян цунами пекех пулать. Ҫавӑнпа та паян ӑна хирӗҫлеме ан тӑрӑшӑр, унпа лӑпкӑн кулса хутшӑнӑр. Арӑслансене ҫӑлтӑрсем ҫынсем тунӑ йӑнӑшсене ытлашши вӑйлӑ сӑнаса ларма хушмаҫҫӗ. Сирӗн хӑвӑрӑн та начар енсем сахал мар. Вӑй-хала тӗрӗс усӑ курсан укҫа-тенкӗ ӗҫлесе илме пултаратӑр тесе шантараҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Хӗрсем паянхи кун тума палӑртнӑ ӗҫсенчен ҫуррине ҫеҫ пурнӑҫлайӗҫ. Ӗҫре вара питӗ ӑслӑ ӗҫтеш вӑй хума пуҫлать. Унран канашсем ыйтма ан вӑтанӑр. Тарасасене паян вӑрӑм ҫул ҫӳрев кӗтет. Апла пулсан та эсир хӑвӑр ывӑннине пачах та туймастӑр. Ҫӑлтӑрсем сире тӑвансем патне ҫитсе килме сӗнеҫҫӗ. Вӗсем сире ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл парнелесси куҫ кӗретех. Скорпионсем паянхи кун сывлӑх хавшанине туйса илеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та паян тума палӑртнӑ ӗҫсене каярах пурнӑҫлас пулать. Пуҫлӑхпа тӑвансем сире ӑнланаҫҫӗ. Сывлӑха ҫирӗплетесси сирӗншӗн паянхи кун малти вырӑнта пулмалла. Ухӑҫӑсен пурнӑҫӗнче улшӑну пулса иртет. Ку вӑл сирӗн ҫывӑх ҫынпа вӑхӑтлӑха уйрӑлса каймаллипе ҫыхӑннӑ. Анчах та шӑпана хирӗҫ каяймӑн. Каҫкӳлӗм вара килте васкавлӑ ӗҫ сиксе тухма пултарать. Тукачакисен пурнӑҫӗ паян салют евӗр пулать. Мӗншӗн тесен эсир тинех хӑвӑр пуҫланӑ пысӑк ӗҫе вӗҫне ҫитеретӗр. Ҫӑлтӑрсем сире ҫак савӑнӑҫлӑ пулӑма уявлама сӗнеҫҫӗ. Шыв тӑкансен паянхи кун электричество приборӗсем патне пымасан пахарах пулӗ тесе систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Ытларах канса, уҫӑлса ҫӳреме тӑрӑшӑр. Пулӑсене ҫӑлтӑрсем паянхи кун ӑнӑҫлӑ пулӑмсем кӗтме сӗнмеҫҫӗ. Ҫулӑмпа асӑрхануллӑрах пулӑр. Ӗҫре чухне пустуй калаҫусемпе вӑхӑта ирттерме кирлӗ мар. Каҫкӳлӗм ӗҫтеш тӗлӗнмелле хыпар пӗлтерет. Ыр ертуссем, ир пулсан кӑларӑмра хаклӑ хӑнасем. Чӑнах та паян пирӗн студи хӑнисем Наталья Макеева, вӑл Кӗтернери патшалӑх оперӑпа балет театрӗн солисчӗ. Ҫавӑн пекех тепӗр хӑна Германинчен килсе ҫитрӗ пирӗн пата. Вӑл Нюрнбергри патшалӑх опера театрӗнче вӑй хуракан Сергей Николаев. Ырӑ кун пултӑр сире. Ырӑ кун. Ырӑ кун. Аха. Ну, сӑмах май каласан, Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче Чӑваш юрри-кӗвви фестиваль иртет. Ӑна Чӑваш автономийӗ 100 ҫул тултарнине халалланӑ. Паян вара театрта пысӑк уяв концерчӗ иртмелле. Эпир пӗлнӗ тӑрӑх, эсир унта паян пулатӑр, хӑвӑр пултарулӑхпа пӗтӗм чӑваш халӑхне савӑнтаратӑр. Наталья, чи малтанах сире ыйту парам. Эсир паян халӑха мӗнпе савӑнтарас тетӗр-ха? Эпӗ паян Сетнерпе Нарспи дуэтне юрлатӑп. Ҫак уява хутшӑнма пире йыхрав ярчӗҫ, вара савӑнсах килтӗмӗр. Сергей, эсир вара халӑха, тӑван халӑхӑмӑра мӗнпе савӑнтарас тетӗр-ха? Тӗрӗссипе каласан, ку паянхи концерт маншӑн пӗлмен япала пулса ӗнерхи кунччен. Кӗтмен япала. Ҫавӑнпа та чӑваш юррине хатӗрлеме ӗлкӗреймарӑм. Ҫавӑн пирки итальян юррине юрласа парӑп. Савӑнтарать, чӑнах та хаклӑ хӑнасем пирӗн урӑх хуласенче пурӑнаҫ пулсан та, Нюрнберг хулинче тата Кӗтӗрне хулинче пурӑнаҫ пулсан та чӑваш чӗлхине манса кайман-ха, чӑваш чӗлхине пӗлеҫҫӗ, хитре калаҫаҫҫӗ. Питӗ кӑмӑллӑ. Ну, палӑртса хӑвармалла, вӗсем чӑвашранах тухнӑскерсем. Ҫапла вӗт-ха эсир Чӑваш Республикинче ҫуралса ӳснӗ. Наталья, хӑвӑрпа кӑштах паллаштарсамӑр, ӑҫта ҫуралса ӳснӗ-ха эсир, хӑш район пики-ха эсир? Етӗрне районӗнче, Ирҫе ялӗнче, Чебаково ялӗнче ҫитӗнсе ӳснӗ. Кунта Шупашкар училищине пӗтертӗм, кайран Хусан консерваторине. Вара ун хыҫҫӑн Кӗтӗрне хулине оперӑпа балет театрне 20 ҫул хушши унта ӗҫлетӗп. Ага, вот эсир халь калар, эсир 20 ҫул ӗнтӗ Кӗтернери патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче вӑй хуратӑр. А паян вара эсир чӑваш халӑхне Нарспипе Сетнерӗн юррипе савӑнтаратӑр. Эсир вара апла пулсан ҫак чӑвашлӑха манман-ха. Манмастпӑр. Пирӗн унта чӑваш автономийӗ питӗ лайӑх ӗҫлет. Унта фольклор ушкӑнӗпе нумай ӗҫлетӗп 12 ҫул хушши. Ҫавӑнпа чӑваш юррисене, ташшисене пӗлетпӗр, юрлатпӑр, ташлатпӑр. Сергей, вара эсир Нюрнберг хулине мӗнле ҫитме май пулчӗ сирӗн? Ну, чи малтанах ӑҫта ҫуралса ӳсни ҫинчен каласа парсан та аван пулӗччӗ. Эпӗ хам Вӑрнар районӗнчен ҫуралнӑ, Алгазин ялӗнче. Унтах ӳснӗ. Вӑрнар шкулӗнче вӗренсе, музыка шкулӗнче, унтан кунта Шупашкара музыка училищине, Павлов училищине вӗренме кӗнӗ. Ун хыҫҫӑн Мускава, Мускав консерваторине пилӗк ҫул хушшинче Мускав театрӗнче ӗҫлесе, ун хыҫҫӑн вара халь ҫур ҫул хушшинче Нимӗҫ патшалӑх театрӗнче ӗҫлесе тӗрлӗ спектакльсенче юрлатӑп. А вот ҫавӑн пек Германине мӗнле ҫитрӗн-ха эсӗ? Ун пирки мӗн калас-ши? Интернетра информаци тупса, хам документсене ярса прослушивание мӗнлине. Апла пулсан эсир нимӗҫ чӗлхине ятарласа вӗреннӗ? Вӑл маншӑн. Пит мӗнле темелле-ха? Экстремал япала пулса, экстремал япала пулса, ӑна нимӗҫ чӗлхине виҫ, ҫук, 4 уйӑх хушшинче вӗренмелле пулчӗ ман. А вот калӑр-ха, чӑваш каччи Германинче мӗнлерех пурӑнать-ха? Аванах. Хӑвӑра мӗнле туятӑр? Мӗншӗн тесессӗн сирӗн пӗтӗм тӑвансем, юлташсем кунта вӗт-ха чӑвашра? Ҫаплах. Чӑваш ҫӗршывӗ пирки мӗнрех шутлатӑп эп. Ҫавӑн пирки те кӑштах пуш вӑхӑт пулнӑ вӑхӑтра кунта килме май тупатӑр? Май тупрӑм та халь. Акӑ халӗ кунта ирхине сирӗнпе калаҫса ларатӑп. Аха, питӗ кӑмӑллӑ, питӗ аван. Но халӗ вара ман Наталья патне ыйту ҫуралчӗ. Наталья, эсир вара Кӗтерне хулине мӗнлерех ҫитнӗ-ха? Вот тоже прослушивание терӗ. Ҫавӑн пекех мана унта театра чӗнсе илнӗ. Вара пӗрремӗш ҫултанах ертсе пыракан солистсен шайӗнче вара ӗҫлеме пуҫларӑм. А сире унта мӗнлерех-ха пурӑнма? Пурӑнатпӑр ҫав. Ӗҫӗ питӗ лайӑх, театрӗ питӗ пысӑк шайра. Ҫавӑнпа пурӑнатпӑр, ҫавӑнта ӗҫлетпӗр. Кашни ҫул отпускра эпӗ кунта ялтах хам тӑван килте. Апла пулсан эсир тӑван тӑрӑх пирки манса каймастӑр тӑтӑшах. Ҫапла, концертсем те паратпӑр. Халӗ 29-мӗш числара ялта концерт паратӑп. Тата каламалла ҫак фестиваль шайӗнчех темиҫе концерт пирӗн Чӑваш Республикинче тӗрлӗ районсенче иртет. Пӗрремӗш числара мартӑн пӗрремӗшӗнче Етӗрне хулинче Ядринта концерт пулать. Кайран иккӗмӗш числара Ҫӗнӗ Шупашкарта химиксен кермен ҫуртӗнче, вара виҫҫӗмӗш числара Канашра кермен ҫуртӗнче концертсем иртеҫҫӗ. Вара оперӑпа театр, балет солисчӗсем ҫак концертсене хутшӑнаҫҫӗ. Килсе курӑр, хаклӑ тӑвансем. Паян кам пулаймасть пирӗн уявра, концертра, вара ҫак концертсенче килсе питӗ чаплӑ сасӑсем вӗт-ха. Питӗ чаплӑ чӑваш юррисем юрлаҫҫӗ. Чӑнах та районсене, республикӑри районсене чӑваш эстрада юрӑҫисем тухса ҫӳрекелеҫҫӗ, анчах та опера енӗпе пӗрре килсе курсан вара ҫак ҫын вӑл опера театрне килсех ҫӳреме пуҫлать. А вот тепӗр ыйту ҫуралчӗ. Вот мӗншӗн-ха эсир хӑвӑр пурнӑҫа юрӑ-кӗвӗпе ҫыхӑнтарас терӗр? Мӗнпе тыткӑнларӗ-ха вӑл сире? Мӗншӗн тесессӗн, паллах, ахаль юрӑсем юрлама пулать. Вӑл ахаль эстрада юррисем, халӑх юррисем. Опера вара вӑл пачах урӑхла япала вӗт-ха, унта пачах урӑхла тӗнче. Мӗншӗн-ха эсир уйрӑмах ҫак тӗнчене суйласа илсе тенесессӗн те йӑнӑш мар пулать пуль? Ну, пурнӑҫ шайӗ ҫавӑн пек пулса пырать пуль. Эпӗ шкулта вӗреннӗ чухне пирӗн пата хамӑр культура ҫуртне килеҫҫӗччӗ вара ансамбль песни и танцы чувашский ведь. Ӗнер пулсан Юрий Васильевичпа тӗл пултӑмӑр, калаҫрӑмӑр. Вара пӗр концертра ҫавӑн пек мана килӗшрӗ, алӑ ҫупаҫҫӗ, мӗн тӑваҫҫӗ, ман ҫав ансамбле ӗҫлемешкӗн шухӑш пулчӗ ӗнтӗ пуҫра. Кайран училищӗна кӗрсессӗн каларӗҫ, ага, пур еще Яклашкин капелли. Кӑштах, может быть, кӑштах шайӗ ҫӳлерех-ши. Ну, унта лекеймерӗм, вара мана хамӑн педагог Галина Николаевна Пуклакова илсе карӗ Хусан консерваторине. Эп консерваторине кӗрес тесе нихҫан та шутламан. Унта кӗрсессӗн, ну, концерт юрӑҫи пулап пуль тесе шутланӑ. Кайран вара все равно оперӑна ҫавӑн пек лекрӗм. Сергей, эсир вара мӗншӗн-ха оперӑна суйласа илтӗр? Тӗрӗссипе каласан, училищӗна вӗренме кӗнӗ чухне пӗлмен те оперӑна каяссине. Ӑна ман аттепе анне шкулта экзамен тытнӑ вӑхӑтра кунта документсем янӑ мансӑр. Вӗсем вара тӗрӗс мар факультета, опера факультета документсем парса ханӑ. Тӗрӗс мар мар, тӗрӗсех. Ӑна кайран анчах пӗлтӗм эп. Унччен пӗлмен. Вот апла пулсассӑн пурнӑҫра мӗн пулса иртни, вот эпир сӑмах май каласан, эпир паян оптимист пирки калаҫрӑмӑр, апла пулсан пурнӑҫра мӗн пулса иртни, вӑл пӗтӗмпех вӑл ырра пулса иртет. Вот оптимистпа пессимистсем пирки калаҫнӑ май ӗнтӗ, вот тӳрех ҫак паян пӗтӗм тӗнчери оптимистсен кунӗ пулнӑ май ӗнтӗ. Ыйтса пӗлем-ха, вот эсир хӑвӑра мӗнлерех шутлатӑр? Эсир оптимистсем е пессимистсем ытларах? Хӑш кӑмӑл-туйӑм сирӗнте ытларах-ха? Эпир апла та капла та, эпир артистсем ведь-ха сцена ҫинче тухса юрласан хамӑр, как мӗнле калаҫҫӗ, энергине парса хӑвараппӑр та, хӑш-пӗр чухне вара пессимист пулса лараппӑр. А кайран тепӗр кун все равно тухмалла ведь-ха пирӗн сцена ҫине, каллех оптимист пулас ӗнтӗ. Мӗнле унсӑр? Тата мӗнле спектакльте юрланчӗ килет пулин те? Вӑл, мӗнле сӑнара калӑпланинче? Ҫапла, ҫапла. Сергей, эсир вара оптимист е пессимист? Тӗрӗссипе каласан, ытларах оптимист пуль. Унсӑр аякка каймастӑн. Чӑнах, апла пулсан мал ӗмӗтлӗ ытларах пулмалла. Вот тата ҫавӑн пекех пире савӑнтарать, паллах, чӑваш каччисем, чӑваш пикисем урӑх ют хулара, вот, ют патшалӑхра тесе каласан та йӑнӑш мар пулин те, хӑйсене, хӑйсен пултарулӑхне кӑтартма пултараҫҫӗ. Вӗсем урӑх хулари, урӑх патшалӑхри сцена ҫинче хӑйсен пултарулӑхӗпе халӑха савӑнтарма пултараҫҫӗ. Анчах та пурпӗрех вӗт-ха чӑваш вӑл кӑштах вӗт-ха эпир вӑтанчӑкрах, мӗскӗнрех те хӑш-пӗр ҫав япала та пур. Хамӑра, хамӑр пултарулӑха хӑш-пӗр чухне кӑтартма та йывӑртарах пуль. Ҫавна туятӑр-и эсир? Мӗнле, вот театрта хӑвӑра тӳрех вӗт-ха никама та палламастӑн, урӑх хулара, тӑван чӗлхепе калаҫмастӑн, урӑхларах чӗлхепе калаҫмалла. Урӑхла каласан. Лару-тӑру урӑхларах. Сӑмах май, Нюрнберг хулине ҫитсен, Сергей, пӗрремӗш кӗрсе кӗме ҫав оперӑна театра мӗнле кӑмӑлсемпе кӗтнӗ-ха? Йывӑр пулчӗ. Ҫук, унта питӗ аван публика, вӗсем ӗмӗрех сана кӗтсе лараҫҫӗ. Ҫав питӗ пулӑшса пырать. Но анчах та вӗт-ха ҫак пултарулӑхра унта ҫав пек конкуренци текен япала вӗт-ха вӑл пурпӗрех ӗҫлет. Вӑл пур ҫӗртре те пур вӑл, ӑна пытарса каламалла мар. Ҫак вӗт-ха ӑна ҫакна, ҫак йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе сцена ҫине тухма тӑрӑшмалла. Ара вӑл пулӑшса пырать. Наоборот. Ага. А Наталья, вот эсир те, вот, эсир те ведь-ха Кӗтерне хулинче килсе ҫитнӗ чӑваш пики, никама та палламастӑр. Капла тепле хӑвӑра... Унта хӑйсен ҫыннисем. Хӑйсен ҫыннисем пур вӗт-ха унта? Ун чухне питӗ ҫамрӑк пулнӑ. Ҫамрӑксем мӗнле вырӑсла калаҫ наглый теҫҫӗ. Ун чухне ҫавӑн пек пулнӑ. Халь вара кӑштах ватӑлса пыратпӑр та, ай-ай, ҫӗнӗ парти юрламалла, мӑн нумайрах вара пӑшӑрханатӑн. Ун чухне ҫамрӑк пулнӑ та ним те мар пулнӑ. Ҫӗнӗ вӑйпа, ҫамрӑк вӑйпа. Ҫапла. Тата пирӗн питӗ интереслӗ калаҫу пырать. Чӑнах та пирӗн патра ҫав тери интереслӗ хӑнасем. Эпир вӗсем тата та хӑйсем ҫинчен пире каласа парӗҫ-ха. Ҫавӑнпа та тепӗр хутчен аса илтерер-ха. Паян пирӗн ирхи кӗтнӗ хӑнасем Кӗтернери патшалӑх оперӑпа балет театрӗн солистки Наталья Макеева тата ҫавӑн пекех Германинчен килсе ҫитнӗ хӑна пирӗн вӑл Нюрнбергри патшалӑх опера театрӗнче вӑй хуракан Сергей Николаев. Халӗ айтӑр-ха юлташӑмӑрсем илемлӗ юрӑ итлесе киленетпӗр. Ун хыҫҫӑнах вара калаҫӑва малалла тӑсатпӑр. Пирӗнпе пӗрлех пулар. Ҫаран ҫатӑлтатса чупатчӗ ачалӑх такӑр сукмакпа. Анне сасси вӑй-хал паратчӗ, тӳсетчӗ те тем вӑхӑтпа. Халь шухӑша кайса пӑхатӑп, куллен-куллен ачалӑхран таратӑп. Ҫуран чупса ҫитес-ши е машинпа вӗҫес? Ӑҫта эс ман ачалӑх, ӑҫта тӑван кӗтес? Кӗтӳҫ хушши сасси пекех сунӑ сӗт шӑрши. Анне ҫепӗҫ кулли те ӑҫта ҫухалтӑр-ши? Пин-тӗмӗлӗм пулсан та сана туянас ҫук. Пин ылтӑнӑм пулсан та унта таврӑнас ҫук. Урам ҫӗрлечченех янратчӗ туссен сассипеле тулса. Ачалӑхра ӑрша вылятчӗ, кулли сикетчӗ хум сарса. Хам ӳснӗ урампа утатӑп, ачалӑхӑм сана чунтан шыратӑп. Ҫуран чупса ҫитес-ши е машинпа вӗҫес? Ӑҫта эс ман ачалӑх, ӑҫта тӑван кӗтес? Ан ман пире, вара нихҫан хытмасть санӑн чӗре. Ҫуран чупса ҫитес-ши е машинпа вӗҫес? Ӑҫта эс ман ачалӑх, ӑҫта тӑван кӗтес? Кӗтӳҫ хушши сасси пек сунӑ сӗт шӑрши. Анне ҫепӗҫ кулли те ӑҫта ҫухалтӑр-ши? Пин-кӗмӗлӗм пулсан та сана туянас ҫук. Пин ылтӑнӑм пулсан та унта таврӑнас ҫук. Ҫуран чупса ҫитес-ши е машинпа вӗҫес? Ӑҫта эс ман ачалӑх, ӑҫта тӑван кӗтес? Кӗтӳҫ хушши сасси пек сунӑ сӗт шӑрши. Анне ҫепӗҫ кулли те ӑҫта ҫухалтӑр-ши? Пин-кӗмӗлӗм пулсан та сана туянас ҫук. Пин ылтӑнӑм пулсан та унта таврӑнас ҫук. Тепӗр хутчен пурне те хӗрӳллӗрен те хӗрӳллӗ ӑшӑ салам. Чӑваш наци телевиденинче ир пулсан кӑларӑм малаллах тӑсӑлать. Эпир каларӑмӑр ӗнтӗ, Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче Чӑваш юрри-кӗвви фестиваль иртет. Ӑна кӑҫал Чӑваш автономийӗ 100 ҫул тултарнине халалларӗҫ. Сӑмах май каласан... Вӑл нарӑсӑн 27-мӗшӗнчен пуҫласа пушӑн 5-мӗшчен пырӗ ҫак фестиваль. Чӑнах та. Ҫак фестивале хутшӑнакансем паян пирӗн патра хӑнара. Вӗсемпе тепӗр хутчен паллаштарар-ха. Паян пирӗн пата Кӗтерне хулинчен, Кӗтернери патшалӑх опера балет театрӗн солисчӗ Наталья Макеева килсе ҫитрӗ. Тата ҫавӑн пекех Германинчен вӑл Нюрнбергри патшалӑх опера театрӗнче юрлать, хӑйӗн сассипе савӑнтарать. Вӑл Сергей Николаев. Тепӗр хутчен сире сывлӑх сунатпӑр. Вот мана эпир ҫакӑнта калаҫса ларнӑ вӑхӑтра, паллах, Сергейран пуҫлатӑп, Наталья эсир ан ҫиленӗр. Сергей, эсир вара ют патшалӑхра чӑваш халӑх юррипеле ыттисене савӑнтаратӑр-и, куракансене савӑнтаратӑр-и? Ӑна тума тӑрӑшатӑп-ха эпӗ. Ҫитес апрельти концертра пирӗн юрӑ концерчӗ пулӗ. Ун пирки манран ман руководитель ыйтнӑччӗ, мӗнле юрӑ юрласшӑн эп, мӗнле юрӑ юрлама кӑмӑллӑ эп. Вара ун пирки чӑваш юррисене юрлас тесе эп чӑваш юррисене юрлама кӑмӑллӑ тесе каларӑм. Вара халӗ ҫитес концертра чӑваш юррисене кӑтартӑп. Хирӗҫлемерӗҫ-и? Чӑваш юрри, ӑҫтан вӑл чӑваш, ӑҫтан тухнӑ вӑл, ун пек темле ыйтусем пулмарӗҫ-и? Ҫук, вӗсем ун пирки пит савӑннӑ пулчӗҫ. Мӗншӗн тесен вырӑс юррисене пӗлеҫҫӗ вӗсем, ытти халӑхсен юррисене пӗлеҫҫӗ. Ытти халӑх культурипе. Чӑваш пирки ытла нумай илтмен вӗсем, ҫавӑнпа та вӗсемшӗн питӗ тӳленӳллӗ япала пулса. Ага, ҫӗнӗ культура мӗншӗн тесен. Ага. Ну, Наталья, сире вара театр сцени ҫинче ҫак Кӗтернери оперӑпа балет театрӗнче чӑваш юррине шӑрантарма тӳр килнӗ-и сирӗн? Пирӗн сцена ҫинче чӑваш юрри юрлама май ҫук-ха. Опера пирки калас пулсан. Опера театр пирки калас пулсан. Эпӗ хам чӑваш пулни пурте пӗлеҫҫӗ пирӗн солистсем. Но тӗрлӗ сценӑсем ҫинче хулара тӗрлӗ-тӗрлӗ фестивальсем иртеҫҫӗ. Унта юрлатпӑр. Пур ҫӗрте те пире пӗлеҫҫӗ. Унта пирӗн ентеш фольклор ушкӑнӗ. Пире пур ҫӗре те чӗнеҫҫӗ. Кашни артистӑн сцена ҫинче хӑйӗн вӑрттӑнлӑхӗ пур. Мӗншӗн тесессӗн вӗсен куракана, итлекене тыткӑнлама пӗлмелле. Эсир вара, Наталья, сирӗн мӗнлерех вӑрттӑнлӑх пур-ха? Тен, эсир, тен, ӑна эсир каласа та памастӑр вӑл, вӑл сирӗн вӑрттӑнлӑх е ҫук? Унта хӗрарӑм вӑрттӑнлӑхсем те пур пуль унта. Аха. Кайран профессиональная техника теҫҫӗ пирӗн ведь. Ҫав питӗ на первом месте ӗнтӗ вӑл. Пӗлместӗп. Мӗн каламалла тата? Сергей, хӑвӑр вӑрттӑнлӑхсем уҫса парӑр-ха май пулсан. Ахаль кӑна мар. Ҫук, мана сцена ҫинче пӗрремӗш япала мӗн ӗҫлеме пулӑшать-ши? Ҫавӑн пирки эп зрительсен хушшинче ман тӑвансене курма тӑрӑшатӑп. Вӗсем унта ҫук пулсан та эп вӗсене ман шухӑшра чунпа туятӑр. Чунпа туятӑп та ман тӑвансем юрланӑ тӑвансем валли юрланӑ пек хама туятӑп. Ҫав питӗ пулӑшать. Питӗ кӑмӑллӑ. Ҫак юрӑпа ташӑ фестивалӗнче чылай юрӑҫсене, солистсене пуҫтараҫҫӗ тӗрлӗ регионсенчен, хуласенчен. Ҫак солистсем пирки те кӑшт ҫеҫ кӗскен каласа пама пултаратӑр-и? Хутшӑнакансем тӗрлӗ-тӗрлӗ районсенчен килнисем питӗ нумай. Акӑ, тӗслӗхрен, Мускавран пирӗн икӗ каччӑ килнӗ. Вӗсем Александров ячӗпе хисепленекен военный ансамблӗнче ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак паян гала-концертра хутшӑнаҫҫӗ. Тепӗр кунхине Нарспи оперӑра юрлаҫҫӗ вӗсем. Тепри калӑпӑр Эльвира Никитина Саратов хулинчен килчӗ. Кунта вӗреннӗ, музыка училищине пӗтернӗ вӑл тоже. Тепӗр хӗрача Ирина Михайлова Мускавран килсе ҫитрӗ. Вара хӑнасем нумай, хутшӑнакансем нумай. Чӑнах та питӗ савӑнӑҫлӑ ҫакӑн пек пултаруллӑ ҫынсене пӗр сцена ҫинче пӗр вӑхӑтра чӑвашсене пӗр вӑхӑтра пуҫтарма май пурри питӗ кӑмӑллӑ. Ҫавӑнпа та туссем май пулсан тархасшӑн оперӑпа балет театрӗсене ҫӳрӗр, ҫак фестивале пырса курӑр. Ну, эпир те паян Ваньӑпала ҫак концерта пырӑпӑр-ха. Ҫак илемлӗ юрӑ-кӗвӗпеле киленсе, савӑнса ларӑпӑр-ха. Ну, хисеплӗ тусӑмӑрсем, пирӗн куракансем, пирӗн шел пулин те уйӑрнӑ вӑхӑт вӗҫленсе пырать. Ҫавӑнпа та чи малтанах манӑн пирӗн пата килнӗ хӑнасене тав сӑмахӗ калас килет. Паллах, малалла та хӑвӑр пултарулӑхпа хамӑр тӑван халӑхӑмӑра кӑна мар, пӗтӗм тӗнчене савӑнтармалла пултӑрччӗ сирӗн. Паллах, сывлӑхӑрсем ҫирӗп пулччӑр, ҫемьере юратупа килӗшӳ яланах хуҫалантӑр. Вӑй-хӑват яланах чун-чӗрере вӑй-хӑват тапса тӑтӑр сирӗн. Ҫапла пултӑр. Тавтапуҫ. Сире питӗ пысӑк тав. Но хисеплӗ телекуравҫӑсем, эпир вара сире аса илтеретпӗр. Паян Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче Чӑваш юрри-кӗвви фестиваль иртет. Паян ҫак фестивале хутшӑнакансем пирӗн студи хӑнисем пулчӗҫ. Наталья Макеева, вӑл Кӗтернери патшалӑх оперӑпа балет театрӗн солисчӗ. Ҫавӑн пекех тепӗр хӑна Германинчен килсе ҫитнӗ каларӑмӑр. Вӑл Нюрнбергри патшалӑх опера театрӗнче юрлать Сергей Николаев. Вот ҫапларах. Эпир вара сирӗнпеле тепӗр ытлари кунччен сывпуллашатпӑр. Сирӗнпе пӗрле Иван Архипов. Тата Ксения Алексина. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр. Сывлӑхне улах хурла тухрӑм эп ҫула. Чун юратнӑ тӑван патне ҫитсе курмалла. Чун юратнӑ тӑван патне ҫитсе курмалла. Чун чӗреҫӗм тунсӑхласа ҫитре пулмалла. Тухрӑм эп ҫула, ҫитсе курмалла. Чун чӗреҫӗм тунсӑхласа ҫитре пулмалла. Тухрӑм эп ҫула, ҫитсе курмалла. Чун чӗреҫӗм тунсӑхласа ҫитре пулмалла. Утмӑл ҫеҫкисене татса пухами, сенкер кӑвак чечексенчен кӑшӑл ҫыхами, сенкер кӑвак чечексенчен кӑшӑл ҫыхами, чун.